Snăn Jrai New Free lŏm kơ či čang, kâo pô Marcel. Snăn kâo čang lu ayŏng amai adei tơlơi kơ kah pha sang Aê Diê điêt prŏng. Ƀiădah anăn lu sang Aê Diê ñu pia, êlâo hĭn tơlơi rŭ mdơ̆ng sang Aê Diê anăn jing mnuih lu. Truh kơ êruê adei anăn jing sang Aê Diê anăn msĕ si ƀrư̆ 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 hăng luč či čang. Snăn ñu čih hlăm Y-Luk kơdrêč 15, êlan 4 truh êlan 7. Ñu tơlơi bi mriêng. Hlei pô hlăm phung diih mâo 100 drei biăp, tơdah ñu luč hĕ sa drei, mâo lui phung 99 drei mkăn hlăm kdrăn tač, čiăng nao duah sa drei luč leh, tơl lŏ ƀuh ñu gơ̆. Snăn êlan 5, tơdah ñu ƀuh gơ̆ leh anăn, ƀuh gơ̆ leh, ñu klam gơ̆ ti mra hŏng tơlơi hơ̆k mơak. Leh anăn tơdah ñu truh ti sang ñu iêu bi kƀĭn phung mah jiăng, leh anăn phung riêng gah ñu, leh anăn lač kơ digơ̆: Mơak bĕ mbĭt hŏng kâo, kyuadah kâo lŏ ƀuh leh biăp luč. Snăn ñu êlan 7. Snăn mơh kâo hưn kơ diih srăng mâo tơlơi hơ̆k mơak hĭn hlăm adiê, kyua sa čô mnuih soh kmhal leh kơ tơlơi soh ñu hŏng 99 čô kpă amâo čiăng kmhal kơ tơlơi soh ôh, tơlơi bi mriêng. Snăn kâo mă tơlơi Yuăn chủ đề là có 100 con chiên. Hlăm anăn số lượng, chất lượng và bảo tồn số lượng. Yuăn pia đầu tiên či dê răk anăn msĕ si anăn tơ răk anăn msĕ si, dê răk msĕ si Yuăn pia đọc báo. Phung đeh 3 thŭn ăt dưi mơh, dưi thâo răk mơh. Hă đeh mrô anai ñu hrăm hră hŏ. Đăm lač ôh đeh mâo mâo hrăm hră, phŭn dô mâo thâo hrăm hră. Snăn cách chia sẻ, mô sẻ Yuăn pia ñu ƀuh chia phần ba phần. Thứ nhất là số lượng. Số lượng drei mâo leh 100 drei biăp. Ƀiădah 100 drei biăp anăn si ngă drei čiăng brei ñu mâo chất lượng. Snăn ñu čih tơ anai hlăm tơlơi Yuăn. Hlăm kâo mă, hlăm ñu čih tơ anai jing: Có ai trong các ngươi có 100 con chiên, ñu pia. Nếu mất một con mà không để 99 con kia ở nơi đồng hoang để đi tìm cho kỳ được con chiên bị mất chăng? Khi đã tìm được thì vui mừng và nó vác nó đi, nó lên vai. Và lúc về đến nhà, người ấy gọi bạn hữu láng giềng đến mà nói: Hãy chung vui cùng tôi hay là với tôi, vì tôi đã tìm được con chiên bị mất. Cũng vậy, ta bảo các ngươi, thiên đàng sẽ vui mừng về một tội nhân ăn năn hơn là 99 người không chịu ăn năn. Snăn tơlơi anai hĭn ñu đổ tội, ñu ƀiă msĕ si Adam hŏng Êwa ƀơ̆ng boh anăn msĕ si anăn. Ñu lač tơ anai Aê Diê lač leh pơ ñu kơtrô lĕ, mniê ih dưm kơ djeo kâo anăn ƀơ̆ng. Anăp mnuih tơ ñu pia anăn, ñu klah ñu pô, Yuăn pia đổ tội. Leh anăn tránh tội, leh anăn ñu pia anăn, ñu mâo tlâo hŏ. Tal sa ñu pia anăn đổ tội, tal dua ñu tránh tội, tal tlâo ñu pia anăn čiăng brei thoát tội. Snăn mâo mâo thoát ôh, či čiăng tlâo čô anăn msĕ si mâo tơlơi ênoh ñu thêm thêm. Snăn mơh, anăn drei lập một hội thánh ñu mâo anăn sang kƀĭn ñu mâo trưởng phó, thư ký, thủ quỹ, các ban ngành, ủy viên linh vụ, ủy viên âm nhạc, bên ñu pia anăn thiếu niên, bên thanh niên, thiếu nhi. Tơdah mniê, tơnap anai mâo mniê, tơmâo anai kƀĭn ƀuh ôh, tơnap anai mniê, mniê ñu lŏ mă. Snăn yơh, tơlơi anai ñu pia anăn số lượng. Số lượng drei mâo leh êlâo. Êlâo hĭn drei mdơ̆ng sang kƀĭn anăn drei mâo leh số lượng. Ƀiădah mâo chất lượng, ñu kéo dài thời gian ñu mâo chất lượng, lý do drei ƀu thâo chăm sóc. Drei ƀu pơtô lač ôh. Mơdah anăn xóa mù chữ anai. Mơdah anăn pia anăn, ñu pia anăn, pơtô mblang ñu tơlơi ñu dlăng tơlơi Aê Diê blŭ anai, tơlơi pia mông pơlat msĕ si mrô anai Thái, čim, ñu mkŏ mjing sang kƀĭn ti anôk, ti Thái anai mơh, ti phung ti anai. Snăn ñu pơtô anăn, ñu pơtô phung đeh tơlơi dlăng Aê Diê blŭ leh ñu pia anăn, pơtô leh ñu pia anăn giáo lý căn bản, leh ñu pơtô tơlơi tiếng Anh lŏ, ñu thêm thêm leh phung mù chữ ñu pơtô tơlơi mù chữ lŏ. Leh ñu pơtô tơlơi Thái lŏ, snăn drei ƀuh, snăn chắc chắn ñu sẽ có lượng, số lượng, chất lượng. Chất lượng có thể bảo tồn số lượng, có thể nâng lên. Lu hĭn. Snăn tơ anai ñu mâo tlâo. Thứ nhất, drei nao lŏ anăn, ñu pia anăn số lượng, hiện tại drei mâo số lượng 100 con chiên. Tơdah drei ƀu dưi ôh, ñu čih Mathiơ ñu čih kơdrêč 18 lăn 20, lăn 12. Các ngươi nghĩ sao nếu một người chăn có 100 con chiên mà một con đi lạc? Anai, snăn drei tui duah. Ƀing hlăk ai ñu klah đuĕ, ƀu nao kƀĭn drei nao iâu, nao čuă. Ƀing mduôn khua msĕ mơh, ñu ƀuh nao kƀĭn ôh, drei nao čuă, nao sưn. Leh ƀing mniê mduôn khua msĕ nao čih čang kăt ƀăn ngăn ñu drei mâo. Kŏ ñu đač, sưn. Snăn drei brei mtô mblang ñu brei ñu thâo, snăn kơ ñu mâo chất lượng. Snăn kơ ñu mâo chất lượng. Čih tơgŭ người ấy há chẳng để 99 con kia để trên núi mà đi tìm con chiên lạc sao? Tức là duah anŭn. Đương nhiên rồi. Drei duah êmô drei sĕ êmô drei mâo êmô. Drei kiă êmô drei ƀuh sa drei ñu klah đuĕ tăm drei rŭng răng srăk drei lui hĭ tơ anai, hlŏng lĕ tơpă anŭn, kơ anŏ lu anai, drei duah drei sa drei dih, anai duah. Wĭ ñu ƀơ̆ng mdê arăng anai. Mơdah wĭ ñu nao mŭt hơpul arăng ploh luč, ñu. Jing yôm hĭn, yôm hĭn sa drei dih mơh. Jing 99 drei anai. Anŭn ñu čih msĕ snăn mơh. Kâo hưn kơ diih srăng mâo klei hơ̆k mơak lu hĭn hlăm adiê kơ yua dah sa čô mnuih soh kmhal kơ klei soh. Hlăm anŭn kâo ƀuh mơh hlăm Yôhan, kơdrêč 1 Yôhan kơdrêč 1 lăn 9. Ñu čih hlăm klei Yuăn ñu laĭ, nếu ai xưng tội mình thì là Ngài là thành tín công bình tha tội cho chúng ta. Hlei pô hưn dah klei soh ñu, Aê Diê pô pap brei. Ƀiădah mnuih drei mơ̆ sŏng hưn ôh klei soh ñu lu, klei soh pô hưn. Ñu hưn bloh anŭn, wĭ ayŏng adei anŭn sa Aê Diê hưn dlê dih dlê dih ñu, ñu hăn lu hĭn. Snăn cái vấn đề ñu thứ hai là chất lượng. Nếu không có chất lượng thì làm sao bảo tồn được số lượng vậy? Nếu những điều quan trọng nhất đó là chất lượng. Snăn mơ̆ drei nao hriăm, nao dŭ nao hriăm, nao hriăm thŭn anai nao hriăm ai ah, hlăm sa boh dŭ anŭn msĕ si ñu mâo 30 čô. Ƀiădah ruĕ truh anăp thŭn anăp anai msĕ si anŭn đĭ dŭ mkăn anŭn msĕ si lui hĕ 10 čô, dŏ hĕ 20 čô đôč. Jing klei nao hriăm mơ̆n. Công lao amĭ ama nuôi dưỡng Yuăn pia anŭn jing amĭ ama. Snăn mơh, kâo laĭ pă ayŏng adei, klei nao hriăm, klei nao msĕ mơh, kâo mâo hriăm ôh. Ƀiădah klei nao kƀĭn, kâo nao kƀĭn kâo čang hmăng, kâo čang pioh kơ klei arăng mtô, si klei arăng mtô, djŏ mơh hă. Lĕ klei arăng mă, klei Aê Diê blŭ djŏ mơh hă. Tơdah arăng mtô klei ƀu kŭk, kâo čang lăng ƀu kŭk, ñu si ƀu kŭk ñu. Msĕ si Mai Hồng Sanh, ñu mtô ti anŏ Sài Gòn, anŏ sang mục sư Tín. Anŭn yơh, mục sư Tín ñu ngă chủ đề là Hội Thánh Tăng Trưởng. Msĕ si ñu tăng trưởng, ñu mă anŭn, klei kâo mtô anai msĕ si kâo laĭ anŭn, ñu số lượng, chất lượng, bảo tồn số lượng, mâo số lượng leh, nhưng mà không có chất lượng, không đem lại. Không đem lại chất lượng. Tức là bảo tồn số lượng, msĕ si mdê drei anŭn, Yuăn pia anŭn hmâo mdê drei anŭn, công cày thì công bó, ñu laĭ công làm cỏ mới công ăn. Si ngă snăn công cày công bó anŭn, tơ ih cày, ih cày mơ̆, ih pla mơ̆, ih ƀu dŏ rơ̆k ôh anŭn, si ñu phát triển lĕ, si thâo mâo boh lĕ. Anai, ngă rơ̆k mâo phăn. Yuăn pia anŭn nước nhất nhì phân, trăm cân tự giống, Yuăn laĭ. Snăn mơ̆ klei anai chất lượng là điều rất là quan trọng. Snăn jih jang chất lượng drei ƀuh. Chất lượng. Như là nếu một người chăn có 100 con chiên mà mất đi một con, để lại 99 con. Nhưng mà, anŭn drei ƀuh để lại 99 con. Snăn drei ƀuh. Snăn drei chất lượng là rất là quan trọng. Chất lượng không phải là không quan trọng, rất là quan trọng. Người ấy làm thế nào vậy? Tức là ñu duah. Snăn yơh, người ấy há chẳng để 99 con kia trên núi mà đi tìm con chiên lạc mất sao? Snăn drei jih jang drei anŭn, drei tui duah pô mkăn. Snăn mơ̆, snăn mơ̆ djuai ania drei, ti ala dap ngư Tây Nguyên. Drei rŭng răng snăk, anăn dŏ ƀơ̆ng, anăn dŏ huă, tui si ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 6, êlan 24 truh kơ êlan 34. Rŭng răng snăk, ƀu rŭng ôh kơ klei anŭn. Si drei ngă, čang ƀuôn sang drei mâo klei hơdip mda. Snăn msĕ si ayŏng adei drei dôk ti ala čar Mi msĕ kâo laĭ kơ Y Duyên. Y Duyên ñu ngă anŭn ñu čang brei, ñu mâo leh klei ñu, dêh ñu mâo, xe ñu mâo, pưk sang ñu mâo. Ƀiădah ñu ngă klei anŭn čang brei anăk Đêga drei ktlah hlăm klei knap mñai, klei ƀun rin. Lŏn drei mơ̆ tơnăn. Mĭ, anŏ mĭ dơr la ama dơr sôk, anŏ drei kiăng tơnăn, ƀiădah drei mâo ngă mdrŏng ôh. Phung Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih nao tơnăn ngă mdrŏng. Ƀuh mơ̆. Snăn drei ƀuh anăk Đêga drei mơ̆n Yuăn pia mâo công bằng ôh. Sa rơdei kâo čang brei, kâo čang khám phá ayŏng adei drei ñu pia anŭn. Yuăn pia chân lý. Hlăm chân lý anŭn ñu mâo dŭm pluh êlan chân lý, klei pă ênô. Snăn jih jang bruă, čang brei ayŏng adei drei sang klă, klei kơ chân lý. Snăn anai jing ñu mâo dua, tlâo mta. Mta sa, số lượng, drei mâo leh. Ƀiădah chất lượng drei ƀu mâo ôh. Snăn rĕ kuĕ si ngă, ñu không bao giờ ñu pia anăn bảo tồn được số lượng. Snăn yơh ƀuôn sang drei anăn lač dih, čiăng lač dih anăn, čiăng drei brei jih jang drei anăn klei đăo, klei čang hmăng, hăng klei khăp. Klei khăp ka mâo ôh. Tŭ kƀah. Yua klei kƀah klei khăp anei yơh. Klei drei mơyun ƀiă chia rẽ thì chết, Yuăn pia đoàn kết thì sống, đoàn kết. Sĭt chia rẽ đoàn kết. Hlăm čar Mi dih mâo dua tlâo kơpul mơh, ti Thái Lan mâo dua tlâo kơpul mơh, ti Việt Nam dih mâo dua tlâo kơpul mơh. Hlăm jih jang lu kơpul đei jing anak Đêga drei anăn thâo krăl. Anei hĭn msĕ si arăng lač anăn drei mdlưh drei pô, mtrŭn drei pô, čiăng brei jih jang drei jing sa. Msĕ si lima tỉnh Tây Nguyên anăn jing sa. Snăn kơ drei dưi blah hlăm ñu pia anăn phung yang sat. Tui si ñu lač anăn phung roh diih ñu pia phung yang sat, msĕ si mơ̆ng kơ gruh, tui duah hlei pô ñu dưi hiăp ƀơ̆ng. Snăn kơnuk kơna anei ñu pia anăn ñu tui duah hlăm jih jang, čiăng brei mplư, čiăng plač, tĕk mda, čiăng brei mă bruă ñu, čiăng hưn mdah hlăm jih jang anak Đêga drei, čiăng mơ̆ng ngă klei jing sa, jing hjăn. Snăn jing anei mklah čŭn, snăn tơdah anei jing mông jih leh, kâo bơni lač jăk lu, ayŏng adei.